Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango. Babe dongola su. Odinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela su labon bawenge di mala o langa o kalata Mateo bepasibao belonde dum miemba mwalalo na mo na tena mwalalo na milalo nde biana di mapo otin di ma longo mwenge o kalata sunya mienge nomba mwanei na dibua mo enupeti etonde njika ndolo mo enupeti etonde njika ndolo ndola wesi bendi mene njika ndolo ndola wase emayombo emabu mwa emabombo nde Yesu asimatobo njika ndolo obitemo obindeya njika ndolo dute yanje enona wanjika ndolo akotiwa na mayama awasi wa omidongo wanwa odibembala njika ndolo Yesu adoliwa bia njika ndolo tomoto asimapanga njika ndolo o sengele na kiele alande diboki mene manongone wandege njika ndolo. Mateo bepasi belonde dom miemba mwalalo na mona tena mwalalo na milalo otin e tilabena losibwa so bongo lobuki jitala lonjanga tonja numa bole bon onyolam obosobwa bato Mbappe na mende bolambong onyola obosobwa tete nye omong to njape numa tobe mba obosobwa bato Mbappe na mende tobo mo obosobwa tete nye omong. Amen. Bona tete na bona yeye Yesu ende o nyaina nyaya beledi o mbasa nedimwa bo kwedibao o biteme dipe bena be nyaina nyai o wanan yende bolalambong nyanyena mwemba mwasu kamulema mwa dongo di benno wenge inde mwemba mwalalo na miba tonja numa bolembong onyolam obosobwa bato Mbappe na mende bolambong onyola obosobwa tete nye omoy ba ndolo o Kristo bola lambong nika nyena
ewele olanga be nyaya moñ ka pusele la loba o miosoma bato pusele la Kristo kaneni riben no pusele la su la bona Kristo nde dinenge pe na buye na onyola nje mombo e pusele jita la bato le na dibele Kristo na sango nde na bipopo bukate o Mateo be pasisamba mwemba mwaba na mo akwadi na seto bese ba mabele mona sango de ba mende o jinge o jane ala moy nika ya pulande kwala na bola lambong dititi emeka pusele dititi pusele na bipopo bola lambong lende dimene di pepe o yene pasi janga mempe o sontanena onyola nje mombo ye bola lambong obudite mbong onyola Kristo mopende enu yena numa bamse mbong o mabola no nika ya prende kwala na odin bola la nin mbong epola mpong etiti epola wondo etiti nika ewonde nge na Paolo akwalisano batoba Filipina mudi mu mabola mbong o mudi mu amnane nde muna loba mudi mu mabola mbong o mudi mu nyanika ena awele topo ka muna loba ebanja mudi mu loba momene mabola ni nimbo bisope ja kwala tena ja bola mbonga Kristo mo Kristo momenende a teme mbong onyola mbong di mabola no o ordinalao nyanyena di borite mbong na bipopo nika isi mendele ne abisoto lambo waya bende nyola bwam ba matoi mabato de dilangi tengu samiemba oboso o biana japowa la sontanena ba makwalisane bisona de sibwa bongo nika ya plan kwa na bola lambong lena la ne moto obeteme di banginya din bola lambo ndise to bebeteme di banginya ndi banga membwese o abongo na osi bola pe mbong dibo kimene kya sontane na ketiti lambola loko din bola lambo nde abandolo nike sanga mempamblane totablane biso la kwala pete na jabola mbonga Kristo nika iben yeketenge bola lamo masoma nika iben yeketenge se salamo nika iben yeketenge sibisela biso momene uwasao nika iben yeketenge shwela su la biso momene nde na nongola sula ngaba tongya na mbondi mabola no tala Kristo janga meso o sontanena dia pula o kaye dubelasu wa kaye petelambo nika kwa walinge ya dilambo nika pande kwa ubebe o tengene tonje yeseye na esima pule bole wa ipolu na olinge yelambo okayemo di londo lende londo la bwimba lende londo le wenji nde jangame obiana otetna ye wenji tonanika jeno ojana mo mwanemo na mbale endemo tete nyana akwadina amana o onyolasu de yokipe so bene lambo di wodi pepela bole bisona di sibe bebe ubolambo lena lende ma usema su ma bisomo mene wanga membola mbonga Kristo wamene yenebe longelongo lende longela mbamba nde o mabola no kambong o ibe dango utopi sote lambodi mombo ye mbonga iala
bato batiti na balanga mo kambo to yo emende langa mo kambo ngana ya bende mbonga lubangu yana bebolo bongo be maliele mbong ni pepe de to be bebolo be bende bebolo ba ndiba to banditi mo tete abimo nde nu nyina nu mabole bobe be kwa de natina bolambonga Yehova nde na wele bolambonga Yehova angame njombwe na jatele angame o janane bobe angame o singe bobe bojana ponda asinge no bobe ama topo no petengene bobe to ibe sonde na ipo idi mona awele tangatin ina awele bolambonga eyala ekwali namo ndi akwala na eyala ekwali namo akwala na Yehova ina so awele temembong ni ka momempe ne bata ye ne bebola mongiya na apoti se momene na njeye na ida medimo mboa abandolo o Kristo dikakile onyola anu yana nu meme ye bole mbonga Yehova untelele o miosoma bato oni mbonga mbale ndena mope amende bola mbong onyola ngo mboa tete ay mene jengele na o katite kem nin kaweno wase omin miya mbong o mabola no obe popo esibe bongo na obe bolo esibe bongo amende obolamo e obolamo onin ponda mene e obolamo ay mende jengele bukatena o katite na longela sudi boytenin wase kem a bolamo ni kapende nya tele biso ponda ntengen winda mo na diwele okusane motete nje na emapule kinonge sonde ngaba odangwa omatangama babina basi ben bongo obola mbonga Yehova omiosoma bato na nyasu mbompe tate bolabe na Kristo Yesu oboso batete amen bona tete na bona yeye esele biso dikane alubalande di na la jongiselasu wande na mabola no masoma onyola bon bunya bwande di na yene yala wa bedi no biso wande na maseno wande na mapeti seno o nyole weya lunge tatan o mabile biso na dibi ebola mbonga ngo miosoma bato esuwa ye le biso jembana ye esuwa nde wape mwane esuwa wewa suele biso oben betemedi obate biso nginya mlema ebanja okwalisa ne biso na disi nongo mtaka onyola tolambo njewa omengano biso yende na dibwe mienge obole ala owa nde obole ala owa o mende o sebe ya biso nje na itengen onyola ponda su o dinala Yesu Kristo na mabele wa tete na mabele wa o nyola mikusa na bana banyuwe na mabele owa tete onyola mamboa masumese na mabele wa tete onyola mwimba mongo eselena bolala mbonga bibolo bongo na mbalango babe biso dongo esibe bongo o dinala Yesu Kristo ibanja tungwana nikande dimende no pe welelele na gende lambo diwona owa kedi mabola mbonga ngo okengenge gende lambo diwona owa namse lambote onala Kristo Yesu nole bisona di makane te di kwa lendena a tetenya sunye omon dina longo di dubabe jani alongo di gemi alongo di bolane wase kana jeno umo bola bisoda wenge kana mia mese lakise mausema su kana bisope di malakiseno mausema ba mausane biso osidiele biso makekisa nde sunga biso bobe ebanja jani ajende longo na nginya na sisa bebebese amen.